Үтүө күнүнэн күндү Амга Club Instagram подписчиктара уонна көрөөччүлэрбит! Саха саха буолар саргылаах күнүнэн, республика диэн ааттаах өрөгөйдөөх күммүтүнэн эҕэрдэ! Саха Республикатын бастакы президена Михаил Ефимович Николаев уурааҕынан 1992 сыллаахха муус устар сүүрбэһиттэ күнүгэр төрүт сокуоммут ылыллан республикабыт күнэ бигэргэммитэ. Историяттан кэпсиир буоллахха, СССР сиһинэн 1922 сыллаахха муус устар сүүрбэһиттэ күнүгэр Саха сирэ Сэбиэскэй автономнай социалистическай республика буолан бигэргэммитэ. Ол курдук Платон Алексеевич Ойуунускай, Максим Кирович Аммосов, Исидор Никифорович Барахов, Степан Гаврильевич Васильев, Степан Максимович Аржаков курдук саха чулуу уолаттара Саха сирэ государственноһа олоххо киириитигэр сүдү кылааттарын киллэрбиттэрэ. Бу курдук историяттан сэгэтэн тураммыт бүгүҥҥү республика күнүгэр аналлаах анал таһаарыыбытын саҕалыыбыт. Биэриини ыытыаҕым мин Фекла Санникова. Бүгүҥҥү биһиги биэриибитигэр ыалдьыты кэллилэр Амма улууһа муниципальнай оройуон баһылыга Николай Архипович Архипов, Амма улууһун депутаттарын сэбиэтин председателэ Софья Лаврентьевна Александрова, Амма нэһилиэк муниципальнай тэриллии баһылыга Михаил Алексеевич Артемьев, Амма улууһун общественнай сэбиэтин председателэ Алексей Дмитриевич Карманов. Үтүө күннэ. Үтүө күннэ. Барыгытын өссө төгүл Саха Республикатын өрөгөйүн күнүн эҕэрдэлиибин. Уонна бастакы вопроска кэпсэтиибитигэр киириэххэйиҥ. Нэһилиэкпит, улууспут сайдыыта бу барыта республикабыт чэчирии тупсарын туһугар үлэ буолар. Төрүт сокуоммут ылыныллыаҕыттан ол эбэтэр 1992 сылтан туох уларыйыы, сайдыы, үлэ барданый? Уопсай манна бэйэҕэ тус санааларгытын истиэххэ. Туусаны биһи республикабыт мен санаабар олох балысханнык сайда турар республика диэн тоҕо диэтэххэ атын да регионнарга сылдьан көрдөххө биһиэхэ бу тыа сиригэр болҕомто үрдээх улаханнык ууруллар тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар дьон туруктаах буоларыгар хас биирдии ыал та ситиһиитигэр атын холобура субъектарга ылан көрдөххө бу тыа сирдэрэ холобура нэһилиэнньэтэ үксэ центральный куораттарга көспүттэр уонна тыаҕа кырдьаҕас дьон оҕонньоттор эмээххиттэр хаалбыттар нэһилиэктэригэр оскуолалара да детсадтара да суох онно холоотоххо холобура биһиэнэ бу хас биирдии нэһилиэккэ барытыгар бу ууруллан хас биирдии нэһилиэк сайдарыгар диэн оскуола, дьыссаат, социальнай объектар тутулланнар хас биирдии нэһилиэкпитин барытын көрөн олоробут. Уонна холобура туох үбүлээһин да өттүттэн болҕомто улахан дьаһалыбыт. Тоҕо диэтэххэ ити атын регионнарга дьыалан көрдөххө нэһилиэктэр үрдээх кыра харчы көрөллөр эбит. Онон ыллахха бары дойдубутун сайыннарарга күүскэ ис санаабытынан үлэлии сылдьабыт, бары үчүгэйдик олоруохпутун баҕарабыт. Холобура, бу билигин кэмҥэ бэйэбититтэн тутулуктаах местное самоуправление. Онно хас биирдии киһи холобура дьиэтин таһыттан, уулуссатын, нэһилиэгин барытын тас көстүүтүн тупсаран үлэлээтэҕинэ бэйэбит олорорбутун да үчүгэй буолуо. Иннэ барыбыттан бэйэбиттэн тутулуктаах диибин. Онон инникитин оттон бу холобура Амма улууһа туризм өттүгэр сайдыахтаах, дьон бөҕө кэлиэҕэ. Ону билигин нэһилиэк баһылыктарын сыаллара-соруктара диэн уопсайынан бу дьон кэлэригэр хас биирдии нэһилиэк бэйэтэ стиллээх. буолуохтаах уонна оттон ыпыраас благоустроенный буолуохтаах диэн. Төрдү убастабыллаах Амма нэһилиэгин олохтоохторо, эһиги бастан туран бу бүгүҥҥү Саха Республикатын күнүнэн ититии синьээрлиэхпин баҕарабын. Онтон улахан бу саха дьоно эһэргэтэ историята үрдээх улахан, дириҥ. Ол курдугуттан эллэ аҕаттан историябыт хааланар. Бу мантан хааланан этэргэ бу бастакы депутаппыт Сыранов баар бу Хаҥаластан Степной Дубовы арыллар. Онуттан бу сүүрбэкки сыллаахха Хахайын автономиятын ылары биһиги киэн туттар уолаттарбыт ситиһэллэр. Историята хайдах диэтэххэ бастаан 2019 сыллаахха автономияны биэрэргэ Владимир Ильич Ленин этэн турарда. Онно Башкириялар, Дагестаннар тылан тураллар. Бу саха сирин буллаҕына оройуон курдук Иркутскай областка биэрэбит диэн этэн турар турардаахтар этэ. Ол оннуттан улсаннар биһиги чулуу уолаттарбыт үллэспиттэрэ уонна сүүрбэкки сыллаахха автономия баар буоларын ситиспиттэрэ. Онтон ылатыттан бу Хелискоис бириэмэтигэр үрдэ улахан үлэлэр барбыттара, индустриализация да буоллун, аҕа дойду эһиитэ да буоллун, космоска да көтүү буоллун, Брежнев тыһаллааҕа бириэмэтэ буоллун, Бу босхо үөрэх, босхо медицина барыта тоҥуллан кэлбитэ. Ол кэнниттэн тоҕус сылларбыт хааланыллар. Манна суверенитет ылыыга биһиги бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев үлэтин сүҥкэн улахан дии саныыбыт. Онон холобура бу билиҥҥи конституцияны улаханынан конституция кытта тэҥниир улахантан улахан уларыйыта суох дии саныыбыт. Тоҕо диэтэргэ конституцияны ыларга урсанан бу дьон олоҕун, оннуттан бу дойду сайдыытыгар барыта тэҥҥэ сайдыахтаах диэн, справедливай буолуохтаах диэн смысллаах турар. Билигин үс былаас халайар, уопсайынан бу конституция тэринэр, ол курдук законодательный былаас баар, исполнительный былаас баар, уонна судебный былаас баар. Биһиэхэ улахан билигин гарант ким буоларый? Ил Дархаммыт буолар. Кини булана общенароднай голосованиенан биһи биһиэхэ бардыбыт дии. Холобура биһи нэһилиэк баһылыктара бэйэбит устаабытыгар онтаайа буллахпытына Ил Дархаммыттан конституция даҕайар. Онон манна уруллубут баар халгоннар барыта тутуһуннарар көстүүнү сууттаахпыт, ону контроллууллар. Онон бу дьон онно сөптөөх үчүгэй олоххо тиийиэхтээхпит туһунан урулла сылдьар. Онон биир тугу этэн даҕайыппын баҕарар холобура ти тоҕун сылларга Хабаровскайга үөрэнэ сылдьан именно тумаһыккын түрдээн таарыллаллар этэ. Ону үөрэтэр учууталларбыт пример оҥороллор этэ. Холобура хахалар образование өттүгэр наһаа үчүгдүк баран иһэҕит диэн. Манатын биһиги бастакы президеммит Михаил Ильич Николаев болҕомто ууран сокуон ылынан, региональный окуоннар булаҕын. Региональный окуон ыланнар үп-харчы полномочия бэрдэрэн, ол хаҕана көмүспүтүн, алмааспытыттан бюджеттер сөптөөх үп-харчы киирэртэ, оны үллэрэннэр бу медицина хайдыта буоллун, образование хайдыта буоллун, ол онно үп-харчы барар. Инньэ гынан бу республика үрдүнэн биир бастыгынан бу регионнарга Россия үрдүнэн буолуо. Компьютеризация диэхэ оскуолаларына барыта республика киирбит. Ол онно холобур ыыталлар этэ. Онтон билигин уларыйбыт диэн билиҥҥи сокуон бу федеральнай сокуоҥҥа хөп түбэһиннэринэр тыл региональнай сокуоннар билигин тарыылаттаатылар дии. Билигин то биһиэхэ первостепенный онтон федеральный закон киирэн турабыт. Онтон билигин онтон тиэхэ наада упсанан бу ити хоҕуруу да сылдьан көрдөххө упсана хайдыт ылан көрдөххө сырдыктан тула бардахха бу дэриэбинэлэри көрдөххө ыһыллыы тоҕуллуу баар этэ Дальний да Востокка баар Поһина айында да сылдьан көрдөххө ити Москваҕа да сыттахха онтон баһака сирин ылан көрөр эбит буоллахха биһиги хайда баарбытынан барытын тутан көрөн олоробут биһиги үөрөхтээхпит асыныктаахпыт конечно кыллыбат үлэлэр элбэхтэр замечательно бааллар ол гынан баран биһиги уруккубутуттан тугу да сүтэрбэккэ олоробут диэн мин бэлиэтиэхпин баҕарабын. Өссө ситэрэн биэриэ дуо? Сөпти. Онтон биһиги бу автономияны ылбыппыт эһиил 100 сыла буолар. Уровны биир үйэ ааһар. Манна буолаана биһиги улууспутугар уонна нэһилиэкпитигэр туох үлэлэр барыахтарай уонна биһиги хайдах хабааннаахтык бэлиэтиэхпитий? Оттон кэлэр сылга кырдьык республика 300 сыллаах юбилейа, онно бу республиканскай оргкомитет тэриллэн план мероприятия оҥоһуллан турар. Иннэ биһиги улууспут биир улахан суолтата диэн биһиги бу Саһыл сыһыыга биһиэхэ баар буолай Саһыл сыһыыга гражданскай сэрии түмүктэммитэ диэн билэбит. Иннэ Строд уонна Пепеляев сэриилэрэ буолбута. Ону республика барыта билэр. Иннэ оттон билигин холобура Саһыл сыһыыны чөлүгэр түһэриигэ үлэ барыахтаах уонна манна гражданскай сэрии музейы оҥоһуллуохтаах. Ити барыта тутууха киирэн турар. Былааҥҥа ол кэмэ үбүлээһин боппуруоһа билигин көрүллэр. Иннэ ото бэйэбиттэн эмиэ тулуктаах, тоҕо диэтэххэ билигин холобура ити общественное пространство благоустройствоҕа фонд президентских грантов күүскэ үлэлиир Россия үрдүнэн. Онно Холобура сылынай улаатан иһэр ол фондата бу быйылгы сылга 10 миллиардтан таха буолла. Инна Россия үрдүттэн бары заявка биэрэллэр. Билиҥҥи туругунан 12 тыһыынча заявка киирбит. Онно МКОлар биэрэннэр, холобура, ол онно конкурска кыттаннар конкурсная комиссия талар эбит. Онно этиэхпин баҕарабын, түгэнинэн туһанан инникитин даҕаны хас биирдии нэһилиэккэ МКОлар, общественниктэр тохтообокко заявка биэрэн, олох кыраттан хааланнар эбит, холобура бастаан 500 биэрэллэр, онтон улааттар улаатан бу көшүлүү үлэлиир буоллаҕына мөлүйүөнүнэн хас да мөлүйүөнүнэн сумма киириэн сөп. Онон инникитин бу уопсайынан тимаҕын эпидем курдук туризм өттүгэр хайдарга общественное пространствоҕа ити граннарга кыттыахха наада. Оннотон биһиэхэ ити курдук гражданскай сэрии буолбут сирдэр элбэхтэр. Холобура биһи билигин бу кинигэҕэ даҕаны бу Амма ытык сирдэрэ диэн кинигэ эмиэ баар. Онно оттон барыта биһиэхэ дааннайдарынан киирэн турар. Ол сирдэрбитин эмиэ барытын оҥороммут. Холобура инникитин бу историяны көрөр дьоннор туристар кэлэн сылдьар сирдэр оҥоруохпутун наада. Оннотон эһиилгигэ үрдээх да мероприятие буолуоҕа. Бу пандемия тохтуу диэн эрэнэбит. Онон кэлэр сылга бу билиҥҥиттэн бэлэмнээх диэбит. Алексеевич нэһилиэк иһинэн туох эбиэххиний? Ата бу нэһилиэкпит иһигэр этиллибитин курдук хамыһыйа тэриллэн тураллар. Нэһилиэктэргэ даҕаны, улууска даҕаны ол чеченэ төлөбүт бара турар, бэйэбит былааммытын биэрэн турабыт. Ол курдук нэһилиэк кыахата иһин биир элбэх, барыта иһин биир үптээх хачта тултаах. Буолуоҕа биһиги баҕанаабыт диэн туох буолай бу автономия 300 сыла буолбатах кэлэр сылга бу бэйэбит солобуодабыт 370 саан туолар. Ону биһиэхэ эмиэ улахан тэрээһин буолар, иккиэннэрин түдьүллэн ыытыахтаахпыт. Ону бэйэбит баҕа санаабыт баар бу кэлэр сылга Слобода юбилейын автономияны көрсө знак туруорбутун баҕарабыт. Ону этиилэр бааллар гынан баран, ону сүүрдүк чопчулаһыахпытын наада, дьоммут эргэбитин кытта сүбэлэһиэхпит. Маны таһынан ити Площадь Славы бар дии. Площадь Славыттан инне Герой гражданского дии знактар тураллар, 19 штука бар. Маны эбии танкабыт, пушкабыт турар, фонтаммыт турар, онно ити брусчатка туран кэлбиппит. Билигин ити проега бүтэн эрэр, ити проега проегын бүтэрэммит ити хаалбыт эргэ брусчаткалар бартан алты ураары гынабыт. Манна 1300 квадратный метр брусчатка уруктаахпыт. Бу чэрчитин департамент по сохранению памятников түллэһэ олоробут. Билигин заключение, экспертное заключение оҥоруктаахпыт ити площадь кырынаттан кэлэр сылга ити үөрүүлээх быһыылаах тэрээһиннэргэ биир үчүгэй баҕайытык площадь оҥорон киллэриэхпит диэн былаанныбыт. Маны таһынан тэһин биир баар объектарбытын биир ремоҥҥа наадыйаллар, сквердэр буоллуннар, дьиэлэрбит туттуннар, уоттар буоллуннар, иннеттэн ремонт үлэлэрэ барыахтара, паркабыт буоллуннар, ремонт үлэтэ барыаҕа. Онон уулуссаларбыт, суолларбыт син биир проблемалара тураллар, олорбутун көрүнэн иһиэхпит. Онон саҥа ааттар иҥэрээһиннэрэ бааллар. Биһиги ытыктыыр убаастыыр дьоннорбут заявлениелары киирэн тураллар, онон таһаҥа уулуссаларбыт баар буоллахтарына өттүгэр болҕомтобутун ууруохпут. Холобура, быйыл биһиги генпламмыт бүтүрүөхтээхпит, онтон Амма хайдыытын холобура этиэхэ биэрэтин баар дии. Ол өттүн көрө олоробут. Ону күһүөрү өттө кэлэ сылга улахан тэрээһиммит Амга Слобода буолуоҕа. Манна улахан концерттары, тэрээһиннэри ыытыахпыт. Ону биир эмиэ тоһоҕолоон этиэхпин баҕарабын, холобура бу быйылгы сылга проект поддержки местной сети биһиги үс проекты түһэрэн турабыт. Ол үс проект барыта ааспыта. Аны кэлэр сылга эмиэ тобу нэһилиэнньэбитин кытта бииргэ үлэлэһэммит проект поддержки местных сетей үс проект киллэрэммит эмиэ ылыахпыт дии саныыбын. Биһиги нэһилиэк өттүттэн барытыттан максимальный үлэлэһини киллэриэхпитин отто бу нэһилиэнньэ билимэ туора турбакка бу ити хамсааһын өйөөтөҕүнэ бэйэтин өттүттэн биирэ дүмүн хаччы көрүннэҕинэ ити проект поддержки местных сетей биһэ табылды диэн саныыбыт. Уонна комплексное развитие сельской территории диэн бар, сельхоз эмиэ барар, оннуттан да кыттаарыбыт бэлэмҥэ турабыт. Ону сөптөөх күүстээх үлэлэр барыахтара диэммиттэр этилэр. Махтанабын. Софья Лаврентьевна, их вопрос. Биһи улууспутугар социальнай-экономическай вопростарга буоллун, үөрэхтээһин, медицина, айылҕа харыстабыла, культура сайдыытыгар ханнык законнай инициативалар киирэллэри уонна ол инициативалартан төһөтө сокуон быһыытынан ылылынна? Үтүө күнүнэн убастабыллаах Амма улууһун олохтоохторо, Амма улууһун депутаттарын, нэһилиэктэр депутаттарын ааттарыттан барыгытын бүгүҥҥү бу үөрүүлээх күнүнэн республикабыт күнүнэн эҕэрдэлиибит. Сокуоннар уопсайынан билигин этэр буоллахпытына дойдубут үрдүгэр сүрдээх элбэх сокуон үлэлии турар дьон олоҕун-дьаһаҕын тупсарыыга диэҥҥэ. Холобур, биһи бу доруобуйа харыстабылын ылар буоллахпытына, биһи нэһилиэнньэбит доруобуйатын харыстабылыгар 131 федеральный закон үлэлии турар. Ол гынан баран билин образование түтүгэр уонна социальнай өтүтүгэр эмиэ үрдээх элбэх 123, 132 федеральный законнарга олоҕураммыт үлэ-хамнас бара турарын бары бэккэ билэбит. 2020 сыллаахха биһи Конституцияҕа уларытыы киллэриигэ дьэ куоластаан турабыт бары. Онуоха биһитэн турабыт. Конституция куоластааһын кэнниттэн олохпутун тупсарыыга өссө элбэх араас атын сокуоннар киириэхтэрэ диэн. Бу сокуоннар били көрөргүт курдук бу муус устарга Владимир Владимирович Путин бэйэтин посланиетыгар этэн турар. Хаҥа сокуоннар киириэхтэрэ. Төрүүр дьахталлары поддержкалааһыҥҥа үрдээх элбэх уларытыылар билигин сокуоммутугар киирэр буоллулар. Ол курдук кинилэргэ үбүлээһин көмөлөһөн, оҕолору иитэн таһааралларыгар үрдээх элбэх үп-харчы көрүллэр буолбутуттан биһиги истэммит олуһун диэн үөрдүбүт диэн этиэххэ наада. Бу сокуоннар билим барыта ылылланнар, олоххо киирдэхтэринэ биһи олохпут өссө тупсуоҕа диэн эрэлбит улахан. Оттон биһи бэйэбит бу депутаттар, холобура, Амма улууһун депутаттара эмиэ үлэ, үлэ, үлэ бөҕөтүн ылабыт. Бары бэккэ билэргитин бу Карманов Алексей Дмитриевич бу иннинэ депутаттары салайан олорбута, кинилэр эмиэ үрдээх элбэх үлэни оҥорбуттара бу сокуоннар бу Аммаҕа эрэ буолбакка республикаҕа эмиэ үлэлии туралларын бары бэккэ билэбит. Ол курдук билиҥҥи созывка холобура биһиги биир үчүгэй кыайыыбытынан мин ааттыахпын баҕарабын школьная дошкольная медицина үлэбитинсэ. Бу оскуолаларга уонна детсадтарга медик үлэһиттэр хуохтара биһи оҕолорбут кыра эрдэхтэриттэн доруобай буолалларын туһугар диэн ити үлэ олох барбыта ыраатта. Ол эрэн дьэ хамсааһын билэтэргэ дылы лед тронулся аммалар бука бары тэбис тэҥҥэ мустаммыт элбэх нэһилиэк детсадтарын медиктара, Амма улууһун балыыһатын үлэһиттэрэ, биһиги Аммабыт улууһун салайааччылара, Амма нэһилиэгин салайааччылара, общественность бүтүннүү бары бииргэ түмсэммит ити боппуруоһу көтөҕөммүт 2020 сыллаахха 7 февраля маны дьэ хаамай астынар били детская школа искусств дьиэтигэр выездной улахан мунньах буолан турар. Бу мунньахха ылыллан дьэ быйыл уже Государственнай Думаҕа бастакы ааҕыытын ааста. Онон барыбытын эҕэрдэлиэхпин баҕарабын сөп. Иккис ааҕыыта сентябрь ыйга буолар, оччоҕуна бу школабытыгар уонна туох детсадтарбытыгар барыларыгар медицинскэй үлэһиттэрбит дьиҥнээхтик гигиенист буолбакка медицинские работники диэн ол аты билиҥҥи медиктарбыт курдук хамнастаах оннук же үлэлээх буолалларын олох ситиһиэхтээхпит дии саныыбын оҕолорбутун уопсайынан хаамай киһиэхэ тугунан да тэҥнэммэт баайа бу доруобуйата ол доруобуйаны биһиги оҕо төрүөҕүттэн онно болҕомтону уурдахпытына оччоҕуна биһи обществобытыгар туһалаах үчүгэй дьон үүнэн улаатан тахсыахтаахтар диэн Манан таһынан оттон үлэбит олус элбэх. Тыа да хаһаайыстыбатын боппуруостарыгар, ити билигин үүт харчытыгар да хаҥа сокуон бөҕөтө киирдэ. Николай Архипович эппитин курдук, тыа хаһаайыстыбатын биһи республикабытын сүрдээҕин улаханнык өйүүллэр уонна нэһилиэктэрбитин бу Михаил Алексеевич эппитин курдук нэһилиэктэрбитин олох барытын бырахпакка сүрдээҕин диэн баар баһылыктарбыт бары сүрдээх үчүгэй үлэлии олороруттан биһи көрөммүт олоҕун астынабыт. Амма улууһу уопсайынан Ханнык баҕарар мунньахха этэллэринэн даҕаны өрүү бу маннык ааттыылларынан Амма улууһа олох инники күөҥҥэ сылдьарыттан биһин аһаасынабыт депутаттар. Алексей Дмитриевичка вопрос. Амма улууһун общественнай сэбиэтин туһунан кылгастык кэпсиэххэ уонна ханнык сүрүн кыһалҕалар, этиилэр, этиилэр вопрос быһыытынан эһиэхэ киирэллэрий? Үтүө күнүнэн Амма нэһилиэгин олохтоохторо, Амма улууһун олохтоохторо эһигини барыгытын бүгүҥҥү республика күнүнэн общественнай совет аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Онтон общественнай совет быйыл талылламмыт иккис сылын үлэлии олоробут. Тоҕус чилиэннээхпит. Уонна онтон Бу биһиги общественнай совет үлэтэ диэн оройуон иһигэр баар проблемалары быһаарыыга бэйэбит дьүүллэһэн бараммыт улуус баһылыгар уонна үөһээҥҥэ турар тэрилтэлэргэ бэйэбит этиибитин тириэрдиэхтээхпит диэн оннук биһиги быһаарыыбыт рекомендацията характердаах. Онон биһиги бу хукум этэринэн сылга түөртэ мунньахтыахтаах буоллахпына биһиги ылга һин алта кэһэтэтэ мунньахтыыбыт. Онон бэйэбит бу ааспыт сылларга Бу сылга бу сылга киирэн баран ааспыт 20 сылга уопсайынан айылҕа харысталлын боппуруостарыгар Аммаҕа Амма баһыгар мас кэрдии боппуруостарыгар үлэлэстибит. Онон туһааннаах бэйэбит көрдөһүүбүтүн, бэйэбит быһаарыыбытын туһааннаах Ил Түмэн сис кэмитиэттэригэр уонна общественнай палатаҕа ыыталан турбут. Уонна онтон биир сүрүн үлэлэһэр боппуруоспут диэн бу дьиэ кыылларыгар харысталлаахтык сыһыаннаһыы туһунан боппуруоска. Бу боппуруоска эмиэ элбэхтэ мунньахтаатыбыт, сүбэлэстибит, кэпсэттибит уонна онтон бэйэбит санаабытын эмиэ общественнай сэбиэтинэн, Ил Түмэнинэн улуус баһылыгар ыыталаан турабыт сурук быһыытынан. Уонна онтон биһиги бу сокуоҥҥа били дьиэ кыылларыгар харысхаллаах сыһыан сокуонугар уонна бу сокуонугар эмиэ туох законодательнай инициатива быһыытынан сокуоннарга уларытыы киллэрэллэргэ диэммит кимҥэ туһааннаах кэмитиэттэргэ уонна ол общественнай палатаҕа бэйэбит баҕанаабытын ыытан турабыт. Тоҕо диэтэххэ биһиги бэйэбит улуустааҕы общественный совет законодательнай инициативата суох. Онон биһиги ким эрэ нөҥүө бэйэбит санаабытын тириэрдэммит, онон таххаатыбыт биһиги эбитэ. Оннук. Сэтинник үлэлии олоробут. Онон өссө туох итэҕэс быһаҕас баар буоллаҕына улуус нэһилиэнньэтэ баҕаста тириэрдэн биһиги бэйэбит эмиэ кыахпыт түспүт диэн үлэлэһиэхпит диэн. Махтанабын. Икки үйэни симнээн балысхан сайдыыны кэрэһэлиир биһиэхэ кинигэ буолар үһү. Бу кинигэни кинигэ биһиги нэһилиэкпитигэр, улууспутугар үйэлээх үлэни ыытыыга төһө сайдарый? Биһиэхэ бу историяны кэрэһэлээн хаалларар кинигэлэр төһө тахсалларый? Биһиэхэ маннык бу ыһылларынан кинигэ тахалларда дии үлүсэрийне спорт сылыгар, культура сылыгар инне кинигэлэр тахыбыттара дии. Ол оннук курдук өссө кинигэлэр ылаайы төһө тахсарый уонна историяҕа хоруйан төһөнө хаалларабытый? Туохсунан бары билэрбит курдук бу Амма улууһа кинигэ түөһүрдээх урудурукаттан үлэлиир. Прасковья Ивановна аҕаттан үрдээх элбэх кинигэ таххан бу бичиктэри кытта үлэлээн кэллибит. Юбилейнай уонна бэйэтэ разделларынан кинигэлэр таҕыстылар. Онтон бу кэнники кэмҥэ эмиэ үрдээх да заявка киирэр кинигэ. Ол гынан баран дьон хуруйа үөрэннэ. Уопсайынан история хаалларарга хас олорон ааспыт дьоннор тустарынан бырааһынай түгэннэр тустарынан элбэх заявка киирэр. Ону кэлин үбүлээһин даҕаны арый туох оҕус буолла. Ити түөр ыарахан оҕус буолла. Ол гынан баран билигин положение бар, холоруга кинигэ оҥоруутугар. Онно аҥардас бу улуус өрө төлөөбөккө бу кинигэ оҥорооччулар эмиэ бэйэлэрэ инна хас эрэ бырыһыан төлүөхтээхтэр. Ата кинигэ тахсыытын улуус өйүүр уонна инникитин өссө ити үлэлэһэр балахпыт иннэ комиссиябыт председателэ Саргылана Васильевна үлэлиир Борисова социальный вопроска замынан иннэ холобура дьоннор кинигэ таһаарар буоллахтарына эрдэттэн заявка киллэрэллэр онно ол комиссия көрөр. Михаил Алексеевич мана туга биэххин хөбүй? Тоҕусайынан бу Амма нэһилиэгэр кинигэни таһаарар үлэтэ үрдээх күүскэ барбыта диэн этиэххэ наада. Билигин холобура любой киһини ыллахха дии бу кинилэр эһээлэрин, эбээлэрин өттүлэриттэн кинигэ таһаардахтарына бу история буолар кинигэлэр үүнэн көлүөнэҕэ. Онтон нэһилиэк бириэмэтигэр Балай Гедиштаах, бу Людмила Петровна үрдэ үчүгэй кинигэлэри уруйан таһаарбыттар. Ити инчэ этте ыллаахха Летопись Анги диэн кинигэ тахсыбыта дии. Людмила Петровна хасыһан барытын көрөн истэр. Ити бэйэтэ олох энциклопедия курдук. Билигин дьоннор ол кинигэни кэлэннэр ыыталлар көрдүүллэр эбит. Ити кинигэ баар да биһиэхэ бэлэхтиэн дуу диэн. Инньэ гынан биһи кэлэр сылга бу Летопись Ангины арыы хаҥардан биэрэн, биир сылаастаҕа дии, биир сылааспын кэнти хаҥардан биэрэммит таһаарары олоробут. Маны таһынан бу ааспыт сылга улуу кэһэттэн биэс сылын көрсө биһи Дети войны диэн кинигэни таһаарбыппыт. Маннаттан бу иннинэ Василий Кентичтаах куллаана их труд приближал победу диэн тыл ветераннарга аналлаах кинигэ барбыта. Бу сэрии сыллаах оҕолорго манна тыһыынча аҕыс киһи аата киирдэ. Манна биэс оскуолаларбыт үрдэ үчүгдүк үлээн кэлбиттэрэ первый, второй уонна лицейбит, олорго төһүйдээн махтаныахпын баҕарабыт. Маны таһынан оонньууларга анааммыт Амма айылҕата диэммит кыра буклет курдук кинигэлэри таһаартаабыппыт. Онно тума билигин биир кинигэбит презентацията буолуохтаах тапталлаах мин Аммам диэн Светлана Егор Неустроевтар. Бу бэйэлэрэ суруйбут мелодиялара буолла дии хоһооннорго. Ону нотанан таххара, таххан оҥоллон бүтэн турар. Онон бэс ыйыгар дуу, от ыйыгар дуу кинигэни презентациялыахпыт. Онно биир өттүнэн бу Валерий Ноев ырыатын сөбүлээччилэр манна ман нэһилиэгэр республикаҕа үрдээх элбэхтэр онтон кини 14 саамай дьоҥҥо биллэр ырыаларынан бу национальный оркестры кытта запись оҥорон турар манна Сиратикстан вот түһэн турабыт билин барыта бүтэн турар түмүллэн турар манна дискаҕа таһаараммыт эмиэттэн бу пандемия тохтоотоҕуна презентацията эмиэ оҥоруот этибит эбит. Ити курдук усанан бу кинигэни оҥорон иһиэхпитин наада. Манка история суруллан, бисиллэн хаалан иһиэхтээх. Онон суруллубут соруллубат диэннэн иэттэрэн дии. Бу көрөөччүбүт кыттыһар баргытын республика күнүнэн ититик эҕэрдэлиибин диир. Онно быйыл ыһыахпыт буолар да диэбит. Оттон ыһыах былааҥҥа бар, быйылгы ыһылга. Онтон обстановка хайдах буоларыттан билиҥҥи туругунан коронавирус өттүгэр биһиэхэ улахан түһүү буола сылдьыбыта. Ким даҕаны Амма улууһугар бу ыарыыттан босхолоно сылдьыбыппыт. Ол кэннэ үһүс волна иһэр диэн билигин холобура атын штаммнар көһүннүлэр диэннэр куттал баар. Ити Россия да өттүгэр бу биһи центрбытыгар куоракка даҕаны дьон ыарыыта эбиллэн иһэр. А так Аммаҕа билигин холобура түөрт киһи ыалдьыбыта биллэр. Онон ото ыһыахпытын оҥорорго бэлэммит. Гына буоллаҕына оперативнай обстановка хайдах буолар? Оннук буолаа дии. Аха, уонна буолан эмиэ көрөөччү кыттыһар. Сыхыты Амма трассата бетонунар дойду быйыл диэбиттэр. Ото республикабыт сайдыытыгар иһин биир биир тутаах буолаа дии, хитиммит буоллаа дии. Ити Сахаты Амга иккиэрдэ безопасные качественные дороги диэн программанан билигин оҥоһуллубута. Бетоннааһын боппуруоһа пока көрүллүбэт. Инникитин былааҥҥа баар буолуо. История сайдыытын кэрэһэлиир ханнык тэрээһиннэри эбэтэр общественно-политическай деятеллэри ааттыы тигити холобур быһыытынан эһиэхэ тэрээһиннэри бу история быһыытынан Ата биһи улууспутун төрүттээбит Рязанскай биһи бастакы аҕабаалыкпыт буолар буолла 1991 сыллаахха Боотурускай улуустан арааран Амманы төрүттээн бу билигин туспа улуус буолан олоробут. Уонна ол кэнниттэн үлэлээн ааспыт дьоннорбут эмиэ киллэрбит кылааттара элбэх. Онуттан мин холобура бэйэм өйдүүр хаҕаттан оскуола хаҕаттан Максим Николаевич Сибирякову ааттыам этэ. Кини бу биһиэхэ улууска кэлэн холобура тыа хаһаайыстыбата сайдыытыгар сиринна өттүгэр ыччаттар кэлэн олохсуйалларыгар, саҥа нэһилиэктэр тэриллэллэригэр сүрдээх улахан кылаатын киллэрбитэ. Ол курдук, холобура, Тиһэргэ бэс Мээндиги, Булуун, Лээги, Холом Күөл ол хаҕана күүскэ республикаттан элбэх ыччат кэлэн үлэлээн көрдөрүү бөҕө этэ. Билигин онтон хаалбыта Сэргэ Бэс уонна Мээндиги. Ити икки нэһилиэк билигин сүрдээх үчүгэйдик көрдөрүүлээхтик үлэлии олороллор уонна үчүгэй диэн билин булуммутугар эмиэ сүрдээх элбэх киһи заявка биэрдэ. Билигин федеральнай программаны уота уонна суола оҥоһулунна. Онон булуммут эмиэ хаҥа нэһилиэк буолан сайдан тахсыахтаах. Сигимана иһитэрэ Мин бу женщины парламентарий диэн эмиэ ситириэхпин баарыбын. Дьахталлар эмиэ бу республика хайдытыр үрдээх элбэх кылааттарын киллэрэн тураллар. Ол курдук биһи бары билэрбитинэн Софья Сидорова, аан бастакынан бу билин биһи хокуомутугар хотугу диэн хотугуга билин бырыһын ылабыт дии северные надбавки диэн ол хотугу надбавкабытын биһиэхэ бу республика киллэрбит киһинэн Софья Сидорова буолар дии Маан таһынан мин билигин үлэлии олорор бу дьахталлар парламентарийдары этиэхпин баҕарабын ол курдук биһиэхэ Ил Түмэҥҥэ спикери холбуйааччынан Антонина Афанасьевна Григорьева үрдэх таһаарыылаахтык үлэлии сылдьар Федосия Васильевна Габышева бары бэркэ билэр норуот министрэ диэн ааттыыр үөрэҕириибит министрэ билигин Ил Түмэн үөрэҕирии чааһыгар комитетин постояннай комитетин сис комитетин халайан үлэлэтэр Елена Христофоровна Голомарева үрдэх таһаарыылаахтык үлэлиир Алена Николаевна Атласова уонна там бу билигин мин манан даҕатаммын этиэхпин баҕарым бэҕэһээ муус устар сүрбалта күнүгэр подруги диэн форум женщин үс сылын төрөөбүт күнүн ылан турабын. Бу тэрээһини тэрилтэни барытын салайан кэллэ Евгения Саевна Михайлова. Эмиэ бары бииргэ олох үрдээҕин киэн туттар киһибит. Уопсайынан дьахталлар движениелара хэп хамсааһыннара биһи Амма улууһугар үрдээх үчүгэй уонна үрдүк таһаарыылааҕын бэлиэтээтилэр. Вероника Ивановна Стручкова дьахталлар хамсааһыннарын Амма улууһугар бүтүннүү салайан кэлбит эбит буоллаҕына, билигин биһиги дьахталлар хамсааһыннарыгар саҥа киһини таламмыт Марфа Егоровна Дмитриева билин үрдэх таһаарыылаах үлэни көрдөрүөҕэ диэн олус астынабыт. Оксана Ивановна Архипова, Матери России Прасковья Петровна Борисова үрдэх таһаарыылаахтык үлэлии дьалларда. Бу дьахталларбыт тула биһиги Аммабыт улууһун дьахталлара бары түмсэн, эмиэ бэйэлэрин кылааттарын киллэрсэллэр олох хас биирдии нэһилиэккэ барытыларыгар дьахталлар хамсааһыннар үрдээччитик үлэлиирин бэҕэһээ бэлиэтээбиттэртэн үрдээҕин астынныбыт. Онно оннук же таһаарыылаахтык биһи Аммабыт сайдыытыгар, республикабыт сайдыытыгар, дойдубут сайдыытыгар олох үлэлии-хамсыы, бэйэни харыстаабакка үлэлиэххэ диэн ыҥырааппын баҕарабын. Алексей Дмитриевич. Онтон бу Амма улууһуга гражданскай сэрии аҕаланыаҕыттан ыла Сэбиэскэй былаас иһин охсуспут быһаҕырын автономиятын бэйэлэрин күүстэрин уоттарын уурбут дьоннор бааллар. Холобура биһи ортобутугар. Ол курдук холобура Алексей Михайлович Дьахсыляхов Семенов диэн киһи бар Иван Дмитриевич Емельянов диэн холобура этэ абаҕалар. Онно Иван Константиновтан делегат Уйбаан диэн хомусан киһитэ Михайлов Харачаас били дьоннор бары Саха сирин правительствота киирэн үлэлии сылдьыбыт дьоннор, Амма дьонноро. Онтон бу Кыралин Алексей Евсеевич диэн эмиэ биир гражданскай сэрии Туркестанынан иһин сэриилэспит киһи бар. Онон оччолорго революция хаҕана Абаҕа нэһилиэгэ улуус киинэ буолар этэ. Инньэ бу дьоннор улуус кинигэр олорор буоланнар оннонтон ыччаты бары прогрессивнай өйдөөх-санаалаах дьоннор буолла ол иһин инник үлэлээх хамсан кэллэхтэрэ дии. Кинилэри ааттыым этэ. Оннонтон манна түбэһиннэрэ этиэх баҕарабын эһиил 2022 сылга Абаҕа нэһилиэгэ төрүттэммитэ 205 сылын туолар. Инньэ абаҕалар холобура биир дойдулаахтарын туруорсаллар, кэпсэтэллэр, этэллэр. Бу 205 сыллаах юбилейы биһиги Амма нэһилиэгин, Амма улууһун дьоно эһэргэтэ республика таһымыгар улаханнык бэлиэтиэхпитин наада этэ диэн. Тоҕо диэтэххэ, онтон бу Амма улууһугар, Амма Абаҕа нэһилиэгэр элбэх бу гражданскай сэрии дьылҕата баһарбыт сирэ буолла дии. Инньэнэн дьон-сэргэ тугун мнениетын учуоттаан уопсайынан ити боппуруоһу республика салалтатыгар туруоруох наада диэн холобурун бэйэ санаабыт. Өссө кыратык эбэн этиэхпин баҕарабын. Биһиги Амма улууһугар бу Амма улууһун чулуу дьахталлара диэн били бэйэбит эрбиэмэбит проект курдук баар. Онно биһиги олох хаһан да умнуллубат олох көмүс тылларын ааттыахпын баҕарабын. Светлана Ефимовна Николаеваны уонна Прасковья Ивановна Емельянованы. Хаһан даҕаны ол кинилэр үлэлэрэ эмиэ олох бу республика таһымыгар, Россия таһымыгар тиийэ биллэр үлэлээх. Оннук күндү дьахталлардаахпыт. Онтон биһи нэһилиэк буоларбыт быһыытынан бары тэрээһиннэргэ бартыгар оттон үлэлэһэбит. Ол курдук биһиэхэ значимай буолла бары тэрээһиннэрбит. Первый маайтан аҕалаан девятый маайбыт. Онон бу нэһилиэк бэйэтэ 2009 сыллаахтан бу Амма Свобода күнүн бэлиэтиибит. Онно улахан тэрээһиннэрбитин ыытабыт. Онно бу киэн туттар, убаастыыр дьоннорбутугар, дьоннорбутун диэхэ именно общественной политическай деятели буолбакка, кинилэр ааттарын үйэтитиигэ үлэни ыытабыт. Ол курдук бу билигин Амма нэһилиэгэр оттон бүгүн Светлана Петровна аата бу Амматааҕы народнай театрга бэриллэн турар. Иннокентий Андреевич Швердин аата паркабытыгар бэриллэн турар. Трифонов Дмитрий Николаевич аата ипподромутугар бэриллэн турар. Уонна Михаил Степанович Скрябин аатынан сквер оҥоһуллан турар. Онон бу маан бэйэн этэн аһардым. Уопсайынан общественно-политическай деятеллэр бу кимнээхтэрий диэн ити Платон Алексеевич Ойуунускайы, Максим Кириллович Аммосовы, Сидор Бараховы, Степан Аржаковы, балар истибиттэн Ксенофонтовы мен ааттыахпын баҕарабын. Гаврил Васильевич киниттэн биир бириэмэ түлэлээн хамнаан бу олтура тэрэн үлэстэҕэ дии. Бэйэтэ этнограф, историк, Платон Алексеевич оттон сыллаахха хааллан тырыстылламмыт дьоннор булдааччы. Онон бу история биһинэ олох дирик. Холобура, Дальний Востокка сүүрбэ икки сыллаахха гражданскай сэрии тохтообут эбит буоллаҕына, бу биһиэхэ Аммаҕа сүүрбэ үс кылы буолбут этэ. Бабаҕа үннүн таһыылар онно буолбуттара саал сыһыгар Пепеляев эриитинэн тохтообут этэ. Манна эттэххэ биһигини ааттык дьоммут элбэхтэр, онтон барты кыттыһабыт, онтон билигин биһиэхэ бу именно общественно-политическай деятеллэр диэн булаппын. Үлэни иитэр Ил Дархан буолла. Үлэ кэлбит, үлэлиир Ил Дархан буолла. Билигин балар бу политическай түөр сүүрэ көтөлө хамнай этилэр. Госдума депутаттар Николина Данчикова буоллун. Тиник дьоннорбут. Махтал. Бастыҥ уонна бастакы дьоммутун саҥаларын, санааларын истэр олус үчүгэй. Саха, Саха Республикатын күнүнэн Ийэ дойдуга бэриниилээх буолар күнүнэн эҕэрдэ диэбиттэр. Көрөөччүбүт. Уонна буолаҕына биһи нэһилиэкпит, улууспут таһымыттан өҥүөлээн Россия таһымыгар ханнык биллэр-көстөр үлэбитинэн, дьоммутунан ситиһиибитинэн киэн туттабытый? Билиҥҥи, билиҥҥи үлэбитинэн. Россия таһымыгар да. Россия таһымыгар. Бу оҕолору космоска, космодромга баран кэлбит. Ти космодром тематын тарыйдахха билин Старт космос диэн улахан туох буола турар тэрээһин ти федеральный масштабтаах иннэ биһи махтаныахпыт ити биир дойдулаахпытыгар Саргылана Егоровна Захароваҕа кини ити идеялган биһиги лицейбит политехническай лицейбит иннэ кыттан бу бүгүн күҥҥэ диэри элбэх тэрээһин буолла. Бу оҕолору үөрэтээһиҥҥэ, оҕолору Москваҕа илдьэн Майыыга харытыннаран уонна бу күн бэҕэһээ олор биһи оҕолорбут тиийэннэр ракета космоска көтөрүн көрдүлэр. Онон биһигиттэн ити 12 оҕоттон республика 12 оҕо, биһиттэн 5 оҕо кытынна. Уонна инникитин ити старт космос диэн туохха ата тэрээһиҥҥэ Бу Айсен Сергеевич Николаев ини өйүүр, иннэ улахан болҕомтотун уурар. Онон инникитин холобура бу Амма иһэрэ иннэ үлэлэһэргэ бэлэм. Биһиги холобура ити лицейбитигэр үчүгэй оборудованиелары ыламмыт уонна оҕолору холобура эт-хаан өттүнэн, билии өттүнэн үөрэтэн, айыннааҕырдан инникитин бу Амма иһиттэн космонавтахарыгар үлэлэһиэхтээхпит. Онон ити өттүгэр тоҕолорбута возможно сүрдээх улахан. Уонна туманы эттэххэ биһиги бэйэм Амматтан бу Совет Федерация баран выступайдаабытым. Ол Совет Федерация ити Валентина Ивановна Матвиенко салайааччылаахха итиннэ буолна үс улахан вопрос көрүллүбүтэ. Ол вопрос билин именно здоровье харыстабылын өттүгэр онтубут бүгүн күн бүгүн республика бүтүннүү үлэлии турарыттан биһи олун киэн туттабын диэн этиэх наада. Ол курдук ити санитарная авиация вопростара, койки, оперативного развертывания уонна былаана ити туохпутун пандемия туһугар биһиэхэ итин ити вопростары туруорбуттарын сибээстээн Саха Республикатыгар 100 миллионунан бары регионнардааҕар элбэх хаччыны биэрбиттэрэ диэн махтанан этэннэр ыыппыттара биһиэхэ эмиэ манна. Онон Россия таһымыгар тиийэ үлэбит баар диэн этиэххэ наада. Олус үчүгэй. Россия таһымыгар тиийэ барытын эттилэр дии. Онтон мен ыхпар усунан эттэххэ культура буоллун, спорт буоллун, образовательная система буоллун. Барыта кытта олоробут дии. Билигин ити онлайн режимынан оскуолалар бары эмиэ кытта сылдьаллар бу иһигин бэйэт даҕаны бэйэт оҕолоргут ансамблларгыт формирование кытта бары кытта сылдьаллар. Аҥаардас холобура бу киинэҕэ ыллахха да Улахан Россия награда ким ылла? Дмитрий Давыдов Спа Шупыты Европа баран Шипата фестиваль кыайыылаах буолла. Бэйэбит бу Светлана Петровна Лугинова народный театр директора Евгений Николаевтан мобильнай киинэн уллугаттар Россия бастаан олорор фестивальга. Аҥаардас бу ансамбларбыт үҥкүүһүттэрбит баран кыттан кэлэллэр кэлиилэр. Бу барыта этии диэн. Оҕолорбут тустууга баран миэстэлэһэн кэлиилэр. Бу эмиэ улахан этии. Төнө бартыл ханнык элбэх буолуо. Маны хиппэппит буолуо этэ. Сөп, махтанабын. 2019 сыллаахха Саха сирин норуоттарын оонньууларын үрдүк таһымҥа ыытаммыт биһиги спорт историятыгар улахан үлэни киллэрдибит диэн этиэхпин баҕарабын. Маннык тэрээһиннэр улуус социальнай уонна экономическай боппуруостар сайдыытыгар үрдээх улахан өҥөлөөхтөр. 2024 сылга Амма улууһугар республика ыһыаҕын ыһыахпыт, республикаҕа олоҥхо ыһыаҕын ыһыахпыт. Манна буоланна туох тэрээһиннэр барыахтарай уонна туох үлэлэр билигин бара туралларый бу ыһылга дылы? Оттон кырдьык 24 сылга биһиэхэ олоҥхо ыһыаҕа буолуохтаах. Ити сылын аайы холобура республика улуустарынан ыытыллар. Иннэ эмиэ элбэх тэрээһин холобура объектар дөттүлэринэн тутуллар бараллар. Иннэ биһиги бу эрдэттэн уже бэлэмнэнии үлэтэ бара турар. Холобура бу олоҥхоһуттарбыт кинигэлэрэ тахсыытыгар уонна бу культура өттүгэр үлэҕэ хас биирдии нэһилиэк уонна холобура землячествобыт биһиги аммалар ураты олоҥхо ыһыаҕын ыытыахтаахпыт диэннэр былаан бөҕө ылыллан турар уонна ол олоҥхо ыһыаҕа буоларыгар биллэн туран паарканы сүргүтүн иннэ хоту оонньуу кэмигэр былааннанан наһаа элбэх үп былааннаммытыттан тон быһыы буолла дии иннэ гынан пааркабыт улахан уларыйбата билигин бу олоҥхо ыһыаҕынан сибээстээн иннэ. хаҥардыы үлэтэ барыахтаах. Уонна оттон бэйэбит олоҥхоһуттарбытын үйэтитии буолар. Дьиҥинэн, оттон бастаан ылан көрдөххө, 2003 сыллаахха эмискэ олоҥхо ыһыаҕа биһиэхэ аҕаламмыт дьиҥинэн. Бастаан оннук тэрээһин ыытыллыбыта гынан баран, ким даҕаны бу республиканскай олоҥхо ыһыаҕа диэн ааттаабатах. Онон бу биһи холобурбутунан билигин улуустар аайы ыытылла турар. Онон тэнникитин Амма Хератын дьиннээх сахалыы тыыннаах сир уонна үрдээх элбэх биллиилээх олоҥхоһуттар, суруйааччылар тахсыбыт сирдэрэ. Онон биһиэхэ ырыллара үрдээх үчүгэй дьаһанабыт. Антон олоҥхо ыһыаҕа олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнии үлэтэ Николай Васильевич эттэ, Улсан хамыыһыйалар тэриллэн, бу нэһилиэктэринэн, улууска тэриллэн үлэлии үлэ барар. Турар ол курдуктан нэһилиэктэргэ билигин хадаанньа бэриллэн турар. Дмитрий Носов уруһуйун, уруһуйунан, Улсан кини оҥорбут уруһуйдарынан хартыыналарын тилиннэрэммит туруоруктаахпыт диэн. Амма нэһилиэгэр холобура саха кыыһын атын ыҥыыра баар эбит. Биһи олону оҥоруохтаахпыт. Анна туспа анал хамыыһыйа хамаанда тэриллэн үлэбитин хаалаабыппыт. Билигин ити мельхиордары, латуннары барытын олоробут. Быйыл сатаҥаан сабын ыламмыт 2024 сылга итин ылбытын барытын бэлэмнээн оҥороммут выставка туруохтаахпыт. Маны таһынан управление архитектуры үлэспиппит, маны главный архитектор Федор Авдеевна кытта сүбэлэһэммит заявка биэрэн турабыт. Билэргит буолуо дии, усан бу проект үс тыһыынча олорор посадочнай трибуната проегын Слепцов Василий Николаевич оҥотторбуттара. Экспертизатын барытын барбыта, хомойуох эттин үс сыл буола-буола экспертиза барыта хаҥаттан барар. Онон заявка биэрэммит именно бу парка паркабытын барытын проегын оҥотторуоххайа диэн. Онтон туспа анал команда кэлиэхтээх, манна кэлэн ити паркабытын проегын барытын хаҥаттан оҥоруохтаах. Манна бу трибунабытын биһиги Шведдин Иннокентий Андреевич сквера баар буолуон баҕарабыт. Ол буолбутун барытын уларытыахпытын баҕарабыт. Онно киирэ параднай ааны уларыттарыахпыт. Маны таһынан биир суолбут өттүгэр парка уулуссалаахпыт. Ити парка уулусса болҕомтолороммут ити уулуссаны бетоннаан оҥорон биэриэхпит. Ол иннинэ биһиги Кеша Алексеевна лабаар уулуссалар бетон кырыахтаах. Кини үлэлэр бара турар. Аха, биһиги республикабытыгар бүгүн эмиэ улахан бэлиэ күн буолан биһиги бу эфирбит эфирбитин кытта тэҥинэн бу политическай деятеллэрбит дойдуларыгар улахан памятниктарга сибэкки буду буола турар. Ону мин кими ахтан аһарыахпын баҕарабын Василий Егорович Васильевы Харысхалы кини буоллаҕына биһиги улуу дьоммут саха интеллигенциятын аатын тилиннэрбит киһи буолар. Ол курдук бу Саха театрыгар кини уонтан тахха спектаклэ турар Эргиллиэм хайаан да Төпсүллэбит үтүө аат Платон Ойуунускай, Максим Кирович Аммосов, народ, народный учуутал Михаил Александрович Алексеев, Михаил Андреевич Алексеев тустарынан улахан кини спектакльлары хуруйан турар, ону билигин даҕаны Саха театрыгар бу улахан спектакльлар буолан көстө тураллар диэх мааран. Онно бүгүн буоллаҕына, бүгүн эбэтэр хаһан да Дмитрий Федосеевич Наумов политическая хроника диэн Исидор Никифорович Барахов каналлаах спектаклин бүгүн туруораллар. Бүгүн эмиэ улахан сүрдээх улахан хабааннаах тэрээһин буолар. Манан даҕатан эһиттэн ыйыталаһыахпын баҕарабын. Эһиги бу салайааччылар ханнык улахан бэргэн улуу дьоммут бэргэн этиилэринэн сирдэтинэҥҥит үлэҕитигэр хамнаскытыгар сирдэтинэҕитий? Отон ким эппитэ биллибэт диэн баран, холобура, терпение труд сюперетруд диэн барбыттар. Ону үлэлээн ыарахаттары ыарахаттан дьаҕайбакка баран истэҕин иһин барыта табыллар диэн. Онтон мин, например, үлэбэр хамнаспар ити Маргарет Тэтчер бэргэн этиитин өрүү санааччыбын. Кини бэйэни харыстаабакка дьон туһугар Төһө да бэйэҕэр ыарахан буолбутун иһин, син биир дьоҥҥо көмөлөстөххүнэ уон оччонон төннөр диэн эппитин олус үчүгэйдик ханааммын уруккатын, уруккатын ол онтуйбун хайдах даҕаны балаһыанньаҕа дьоҥҥо көмөлөһөргө диэн сыаллаах-соруктаах олохпун олоробун диэхпин баҕарабын. Оттон кыра эрдэхпиттэн биирдэ үөрэнэн кэлбиттэрэ диэбэттэ. Учиться, учиться, учиться диэн. Холобура, оттон олох олохпут таһайдан иһэр, онто киһи бата биир тэҥҥэ хайдан иһиэхтээх буолар. Үөрэн иһиэхтээх, онто бу бэйэбит дьоммутуттан этэр эбит буоллахха үрдээх боростуутуттан суорун омуллаан этэн турар. Үлэс киһи хаһан даҕаны өлөн быстан биэрбэт. Онтон туох бар дии дьон туһугар үлэлиир буоллаххына онтуган бэйэҕэр онтугун үтүөнэн эргийэн кэлэргэ онон холобура мин күн уһуннук үлэлээтим буолан барантан тугу кыайарбынан бартын дьон туһугар оҥорон үлэлээн кэллим диэн. Сөп, махтанабыт. Убасталлаах күндү ыалдьыттар бүгүн республика күнүн өрөгөйүн биһини кытта бииргэ буолбуккутугар махтанабыт уонна үлэҕитигэр хамнаскытыгар өссө таһаарыылаах үлэни баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит эһигини эмиэ өссө төгүл республика күнүнэн эҕэрдэлиибин уонна барҕа быйаҥнаах сахам дойдута өркөн өрөгөй тойугун туйдун, үүнэр үйэҕэ үрдүү туруохтун диэн алгыс тылына алгыс тылынан бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт. Чэгиэн буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.